أكرم بل أعظم بحديث يروى عنهن، لا نجم لا قمر لا شيء يدنو منهن، لا قلب يشبههن، إن نطق الطهر فهن، في بيت الوحي بأنوار للأمة كن الأم. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu, Mansoo meŋ ate le jarita tentoo la. Ŋa Ala jayi ka a tentu, Mansoo meŋ a faŋo foloo saawaata ka a faŋ jayi ka a faŋ tentu, janniŋ tenturilaalu be a tentu la. Ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallaahu alayhi wa sallam. Kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋo muumee bee ti. Kiilaa meŋ Mansa Tallaa ye a kii naŋ daafeŋolu kaŋ, basiran wa nadira. Seewandiroo la aniŋ masilandiroo la ka tara daafeŋolu yeŋ. Wo tambiriŋ koolaa, baadiŋ musilimoolu, baadiŋ moo kendoolu, baadiŋ lamoyirilaa ɲimmaalu, ŋa ali bee kontoŋ bankoo tonkoŋ naanoo muumee bee to, ka ali kontoŋ misilimiyaa la kontondiroo la, ka ali kontoŋ baadiŋyaa kontondiroo la. Ali baadimmaa le mu, niŋ ate le mu Yakubu Siisee ti. Komeŋ niŋ ɲiŋ ɲoŋ waatoo siita, jumaluŋo la, n ka naa ka naa ali yeŋ radio to jaŋ GRTS Basse, puru ka kacaa samba naŋ, niŋ ate le mu misilimiyaa kacaa ti. A be ko bii fanaŋ, n naata ate wo waati kiliŋo ɲiŋ na, ka naa naatindiroo ke kacaa ɲiŋ na, puru ɲoo konoto diyaa la. Bayiri diinoo faŋo jaatoo mu wo le ti, ko n na annabiyomoo ye a bangee ɲaameŋ, sallallaahu alayhi wa sallam. Wo juma tambilaa nuŋ, n na kacaa bundaa tarta nuŋ looriŋ daameŋ, wo le mu n be karoo meŋ kono teŋ, niŋ ate le mu Arajaboo karoo ti. A la fisamanteyaa kuwolu aniŋ hayiroolu meŋ be a kono, buuɲaa meŋ be a kono la, neemoo meŋ be a kono, kafuriŋ junubi kafaroo ma. Juma tambilaa nuŋ, n tarta nuŋ wo le kacaa kono. Wo kamma la hani bii, Mansa Tallaa sankari 12, n ko Ala Taalaa Mansoo, a ye wo le daa, wo le kaaɲanta, kari 12 wo le kaaɲanta sanjiyo ma. Wo kari 12 ɲiŋ, Ala Taalaa Mansoo naata naa tombondiroo ke wo kono. Kari baa naani la, wo kari baa naanoo, a be wolu kono la ɲiŋ Arajaboo karoo. Aniŋ bannaamaa konoŋ, bannaa musikotoo. Wo le mu Rajab, Zilqaada, Zilhijja, Muharram. Ɲiŋ kari baa naanoo ɲiŋ, Ala ye ɲiŋ ne tomboŋ kari 12 kono. Wo to wo kaŋ, fisamanteeyaa niŋ kallankeeyaa kuwolu melu be a kono, melu be a suŋo ke kaŋ noo baŋ, melu be naafiloo le ke kaŋ noo a kono baŋ, melu be Qur'aanoo karaŋ kaŋ baŋ, melu be sadaa bo kaŋ a kono baŋ, melu be kuma kendoo ke kaŋ, kuma kendoo fo kaŋ a kono, immaa ka baara kendoo ke a kono. Ɲiŋ bee mu Ala tentoo le ti aniŋ baraajoo la meŋ semboo warata. Kiilaa ye a bange nuŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A tambita nuŋ moo doo la kaburu koolaa la. A ko sahaaboolu ye ko, ali ɲaa be ɲiŋ kaburu dunkewo moo la. Ɲiŋ kaburu kononkoo la, a be yaŋankatoo le kono. Bari niŋ a ye a tara nuŋ a la duniyaa baluwo kono, a ye hani tili kiliŋ suŋ Arajaboo kono, immaa tili fula, immaa a ye hani suuto kiliŋ balundi Arajaboo karoo kono, sambi nuŋ a nte yaŋankatoo soto la kaburu koo kono, maanaam kaburoo kono. Yaara wo to Arajaboo ka hani tili kiliŋ suŋ a kono, immaa ka suuto kiliŋ balundi a kono, a ka joŋo kanandi kaburoo la yaŋankatoo la le. Mansa Tallaa ye ɲiŋ kitaaboo meŋ jindi naŋ ntelu kaŋ, niŋ ate le mu Qur'aanoo ti. Kuwo muumee bee be ɲiŋ Alqur'aanoo kono. I si a fo doroŋ, nte le maŋ a je jee, immaa n maŋ a loŋ. Bari feŋo muumee bee be Qur'aanoo kono, komeŋ Mansa Tallaa faŋo ye a seedeyaa ɲaameŋ. A ko a maŋ ɲina feŋ na, a maŋ feŋ tu kooma, a ye a bee le naati Alqur'aanoo ɲiŋ kono. Wo to wo kamma la tiloo faŋo jaatoo, a be kaaɲandiŋ montoroo la waati 12 le ma. Ko suutoo be kaaɲandiŋ waati 12 ma ɲaameŋ, saŋ kari 12, niŋ i ko laa ilaaha illallah, harfu 12 le mu. Muhammadan Rasulullah, harfu 12. Abu Bakr Siddiq, harfu 12. Umar bun Khattab, harfu 12. Osman bun Affan, harfu 12. Ali bun Abi Talib, harfu 12. Wo to wo kamma la, saŋo be kaaɲandiŋ kari 12 le ma. Kuu jamaa be wo kacaa kono, kuu jamaa be jee, meŋ ye a loŋ a semboo warata baake, meŋ bee be dendiŋ ɲiŋ 12 la. Wo kamma la duniyaa jaatoo, maanaam saŋo, adadu ayyaami sanatin, sanji bumburuŋo a kontoo be kaaɲandiŋ tili 365. Tili 365, wo le be kaaɲandiŋ saŋ kari 12 ma. Wo kamma la Alqur'aanoo kono, Mansa Tallaa kabiriŋ Suuratu Baqara ka naa bula Suuratu Naasi, kaamiloo muumee bee. Komeŋ Mansa Tallaa ka daali ka a fo ko bii luŋo, wo luŋo la, bii luŋo la, wo luŋo la, luŋo too, kontoo meŋ naata Alqur'aanoo kono, a kaaɲanta siidulaa 13. A be ko wo siidulaa 13, wo le mu tili 13 ti, wo le ye kari kiliŋ muta, wo le mu karoo ti. ذكر الله في القرآن اليوم، اليوم 30 مرة. Wo kamma, Alqur'aanoo kono, karoo toxoo naata Alqur'aanoo kono la siidulaa 12 karoo. Ala Taalaa Mansoo ye karoo too sayinkaŋ Qur'aanoo kono siidulaa 12. Wo fanaŋ ŋa meŋ muta, wo le mu saŋ kari 12 ti. Wo kamma la kalimatul iman, liimaaniyaa kumakaŋo, Mansa Tallaa ye a taali Qur'aanoo kono siidulaa 25. Ali liimaaniyaa, liimaaniyaa moolu keta teŋ ne. Ali soŋ Ala la, ali ye ke liimaaniyaa joŋolu ti. Ali liimaaniyaa Ala la. Wo kumakaŋo sayinkaŋ sayinkanta Qur'aanoo kono kabiriŋ Bakara fo Naasi, siidulaa 25. Kaafiroolu. Ala Taalaa Mansoo ye kaafir, kalimatul kufri, kaafiriyaa kumakaŋo, kalimoo, Ala ye wo fanaŋ sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono, siidulaa 25. A be ko, ali liimaaniyaa, ali kana kaafiriyaa, atelu kaafiroolu, ali bo kaafiriyaa kono, kantogoleyaa kono, ali ye naa duŋ liimaaniyaa kono. Woto liimaaniyaa kumakaŋo aniŋ kaafiriyaa kumakaŋo, a bee kaaɲanta konti kiliŋ ne ma, wo le kaaɲanta siidulaa 25. Duniyaa too, Ala ye a sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono, ad-dunya, mata'u dunya, hayatu dunya. Duniyaa too naata Alqur'aanoo kono la siidulaa 115. Duniyaa too, a naata ka sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono, sigidiŋiraa 100, siidiŋiraa 15. Kalimatul akhira, laakhira fanaŋ too, a la kumakaŋo laakhira, laakhira, yawmal qiyama, laakhira, laakhira. A toxo Ala ye a sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono, wo fanaŋ siidulaa 100, siidulaa 15. A be ko, duniyaa too meŋ kontoo naata Qur'aanoo kono, laakhira wo too kontoo le naata Qur'aanoo kono. Malaayikoolu, ka malaayikoolu, ka a fo malaayikoolu, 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 ka wo toolu sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono, a kaaɲanta siidulaa 88. Kalimatu saytaan, saytaanoo kumakaŋo, Ala Taalaa Mansoo ye saytaanoo too sayinkaŋ sayinkaŋ, saytaan sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono, wo fanaŋ kaaɲanta siidulaa 88, dulaa 88. Be ko niŋ malaayikoolu too kontoo kaaɲanta. Alqur'aanoo kono Mansa Tallaa a ye hadamadiŋo naasu, Ala ye a sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono, zakarallahu fil Qur'an, annasu, annasu 50 marra. Siidiŋiraa 50. Ala be a fo la, atelu hadamadiŋolu. Ya ayyuhan nasu, atelu moolu. Atelu hadamadiŋolu. Ali silaŋ Ala la, ali Ala batu. Ali ke teŋ, ali sayi teŋ, atelu hadamadiŋolu, atelu hadamadiŋolu, atelu hadamadiŋolu, atelu hadamadiŋolu. Ala ye wo sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono, siidulaa 50. Ɲiŋ bee, puru hadamadiŋo si kumoo moyi, a si taataa soto noo kumakaŋo to. A si a la baaroo halisandi noo duniyaa laakhira, a ye a taxaɲaa niŋ a naaɲaa niŋ a keekuwo la. Zakarallahu fil Qur'an al anbiya'u. Annabiyomoolu. N na annabiyomoolu. Atelu annabiyomoolu. Ya ayyuhan nabiyyu. Ate annabiyomoo. Atelu annabiyomoo. Annabiyomeyaa too, wo fanaŋ Ala ye a sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono siidulaa 50. Arrizalu, arrazulu, arrizalu, arrizalu, kewolu too. Ala Taalaa Mansoo ye kewolu, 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 kewolu. Ala ye a sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono, sigidiŋiraa 24. Musoolu fanaŋ, atelu musoolu, atelu musoolu, Ala ye wo fanaŋ sayinkaŋ sayinkaŋ Qur'aanoo kono siidulaa 24. Baluwo meŋ m be a kono. ذكر الله في القرآن الحياة أو الحياة، الحياة. Baluwo, baluwo, baluwo. A naata Alkur'aanoo kono siidulaa 145. والموت, saayaa. Ali miira saayaa la, saayaa ka naa le. A ka ali terendi le, saayaa ka ke teŋ ne, a koolaa be teŋ ne. Wo fanaŋ sayinkaŋ-sayinkaŋta Kur'aanoo kono, siidulaa 145. Baluwo kontoo, saayaa kontoo, a bee kaaɲanta konti kiliŋ le ma, i bee kaaɲanta loodulaa kiliŋ la, sayinkaŋ-sayinkandiroo to Alkur'aanoo kono, kabiriŋ Bakara fo Naasi. ذكر الله الحسنات. Baara kendoo, ali baara kendoo baara, ali baara jawoo tu jee, ali baara kendoo ke, baara kendoo baaroo, niŋ i ye a ke tinoo meŋ be jee, Ala ye wo sayinkaŋ-sayinkaŋ Kur'aanoo kono, siidulaa 167. والسيئات, baara jawoo fanaŋ kumakaŋo, Mansa Tallaa ye a sayinkaŋ-sayinkaŋ Kur'aanoo kono, siidulaa 167. Baara kendoo kontoo, baara kendoo kumakaŋo meŋ naata baara kendoo la Alkur'aanoo kono, ka yaamaroo ke, ka sukusukundiroo ke baara kendoo la. Wo ɲoŋ kumakaŋo kontoo le naata baara jawoo to, ka yaamaroo ke, ka fatandiroo ke baara jawoo la. ذكر الله كلمة السماوات السبع على عددها. Ala Taalaa Mansoo ye saŋ woorowula saŋo la kuwo kaccaa Kur'aanoo kono, a faŋo kontoo la, siidulaa woorowula. Saŋo la kumoo kaccaa naata Alkur'aanoo kono dingiraa woorowula le, kabiriŋ Bakara fo Naasi. Wo kamma la bankoo fanaŋ na kumoo kaccaa naata Kur'aanoo kono. Sigi dingiraa woorowula kontoo la, bankoo faŋo jaatoo kontoo la. Dulaa woorowula, Mansa Tallaa ye bankoo la kuwo kaccaa daameŋ. ذكر الله العقاب, yakankatoo, yankankatoo kumakaŋo. إن الله شديد العقاب. أو إن الله شديد العقاب. Ala la yakankatoo koleyaata. A yakankatoo koleyaata. A yakankatoo be kaafiroolu ye. A yakankatoo be moo kuruŋolu ye. Yakankatoo, yankankatoo, yankankatoo, yakankatoo. A kumakaŋo meŋ naata Alkur'aanoo kono la, a naata siidulaa 117. Saayiŋ jaŋ, ɲoo daŋ naata ke jaŋ. والمغفرة. Junubi kafaroo. توبوا إلى الله توبة نصوحا. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Ɲiŋ junubi kafaroo, إن الله غفور رحيم. Haa. Wo kafaroo kumakaŋo, yanfaa kumakaŋo naata Alkur'aanoo kono, siidulaa 234. Yakankatoo kumakaŋo, siidulaa 117. Yanfaa kumakaŋo, siidulaa 234. Baadiŋ musilimoolu, niŋ ŋa ɲiŋ dingiraa juubee baake, woto Ala ye yanfaa le kanu a la joŋo ye diina yakankatoo ti. Ala lafita yanfaa le la a la joŋo ye, diina ka a yankankati. Wo saabu kamma hadamadiŋo tuusuru, i si a kata waatoo muumee bee. I kana ɲina ka muruŋ i daa Mansoo kaŋ. Kana ɲina wo la de. Waatoo muumee bee i ka i faŋ sayi Ala kaŋ. Ka i faŋ sayi Ala ma. Ɲiŋ kamma la ko Mansa Tallaa si yanfa i ye. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a baŋ. A ko ate Kiilaa luŋ wo luŋ, a ka a faŋ sayi niŋ Ala Taalaa Mansoo la siiɲaa 70. Luŋ wo luŋ kiilaa ko, ate ka a faŋ sayi Ala ma segi dingiraa 70. Riwaaya doo ye a samba naŋ, wo ko, kiilaa ka a faŋ sayi Ala la luŋ wo luŋ siiɲaa 900 la. Ɲiŋ bee be laa noo la meŋ kaŋ ka sabari. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i te Ala batu noo la. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i te ke noo la moo kendoo ti. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i te Ala jayi noo la. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i te balafaa soto la. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i te i miira la kunuŋ na. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i te saama fanaŋ miira la. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i te joŋo faŋo jaatoo Ala ye i daa meŋ kamma, i si ɲina a la. Anduŋ i te naa loo noo la ka loo wo bundaa to i daata meŋ kaŋ, wo le mu Ala batoo ti. Sabaroo le mu feŋ ti meŋ si ɲiŋ bee sababu noo, i ye a soto noo, i ye kunnadiyaa soto i la saayaa koolaa. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ye a daali. Suuratu Ala Imurana kono. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ala Taalaa ko atelu joŋolu mennu liimaaniyaata, ali sabari. Ali sabari, ali ye sabati sabaroo kaŋ. Ali ke sabarilaa ti, ali ke moolu yaamarilaa ti sabaroo la. Ali ye wakkili, ali ye sabati Ala batoo kaŋ. Meŋ ŋa a loŋ ko sikki sakka te tara la meŋ kono fereŋ. Ala batoo meŋ, a si joŋo nafaa duniyaa laakhira. Bari sabaroo ɲiŋ ne be a saabu la, ali be sabari la le ka duɲaa, ka soŋ ɲoo yeŋ, ka kuu muɲa ɲoo yeŋ, ka i laa ɲoo yeŋ. Wo sabaroo ɲiŋ be a saabu la joŋo niŋ a dunta i la, i keta sabarilaa ti, i be baara kendoo ke noo la. Anduŋ, i ko daa wo daa Ala, moo te ite saawa la jee. Ala kuwo be keriŋ, moo te i saawa la jee de. I ye a loŋ hadamadiŋo bee, hadamadiŋo meŋ foota, meŋ na miirayaa ye problemoo soto hadamadiŋo bee ti, wo le mu hadamadiŋo ti meŋ ye a loŋ niŋ i ko doroŋ, Ala kuwo be keriŋ, ali ŋa ɲiŋ ke Ala kuwo to, ali ŋa Ala kuwo ke teŋ, ŋa ɲiŋ ke teŋ. A si kuyaa ite yeŋ, ite si koto doo je a la, walla i ye saba kooma. Wo maarii la miirayaa ka a fayi baake le. Mansa Tallaa ye a daali, وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Ala ko kayira kuu wo kayira kuu, baara kende wo baara kende, heera kuu wo heera kuu, kuu bete wo kuu bete, niŋ a ye a tara joŋo ye a tambindi a ɲaato, puru yoomal qiyaama ɲaa siyo kamma, Ala ko ali be a bee tara la nte Mansa Tallaa bata, ali la saayaa koolaa. Woto wo kamma, Mansa Tallaa ye a daali, a ko, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ala ko moo jumaa la kumakaŋo beteyaata, hadamadiŋ joŋ na kumakaŋo benta, hadamadiŋ joŋ na kumakaŋo sabatita, hadamadiŋ joŋ na kumakaŋo ye nafaa soto, hadamadiŋ joŋ na kumakaŋo ye jarewo soto, hadamadiŋ joŋ na kumakaŋo si a samba ɲaato, hadamadiŋ joŋ na kumakaŋo si a la junuboo tuutuu, meŋ tambita hadamadiŋo la meŋ ko, alu naa ŋa naa Ala kaŋ, alu naa Ala ye jare n yeŋ, alu naa ŋa ke Ala yeŋ, Ala Taalaa Mansoo be ke la n ye le, alu naa ŋa loo loodulaalu to, Ala kuwo to faasaaroo la ɲaa siyo bee la, وعمل صالحا. Baara kende baaroo siifaa wo siifaa, niŋ kuu betoo le mu, kuu kendoo le mu. A wulita, Ala kuwo wulita, ka a ke Ala kuwo to, kabiriŋ nafakoo to, ka maakoyiroo ke baŋ, kumakaŋo to, keebaaroo to, naafuloo to, i semboo to, kuu wo kuu to. Ite kana sii i ɲaa be moolu la i be a ke kaŋ, ite ka i faŋ saba kooma, wolu ka meŋ ɲiniŋ fo ite maŋ lafi jee le baŋ, wo le mu arijannoo ti. Anduŋ i nanaŋ te soŋ na ɲiŋ na ko Maari la liimaaniyaa be ite ɲaa, imma la diinoo be i ɲaa. Bari i ka tara siiriŋ a la kata kuwo ka i daŋ Ala kuwo to. A ka i daŋ a jaatoo la Ala kuwo to. A ye i daŋ a ŋannewo la Ala kuwo to. A ye i daŋ a la soto feŋo la Ala kuwo to. A ye i daŋ a la yaamaroo la Ala kuwo to. A ye i daŋ a la harakaatoolu la, a la magaŋ magaŋ la Ala kuwo to. A niŋ a la sakanaatoolu kono, a la sabatoolu waatoolu kono, a ye i daŋ Ala kuwo to. Ite faŋo ɲaa be wo la. Wo le ye a tinna n ka a fo waatoo muumee bee moolu ka ɲoo daŋ ɲoo ɲaa la le, a maŋ ke ɲoo kooma ti. Ite faŋo ɲaa be wo la, i maŋ naa hakili soto noo i faŋ ye ka a je ko kaarisaa be n daŋ kaŋ bundaa le to n niŋ a kaaɲanta daameŋ. Bari ite kuma wo kuma naata niŋ Ala kuwo to doroŋ, i si koto ka la, i ye saba kooma, i ye ɲori, i ye taa sii i faŋ ye, i be a kuwo pese pese la, i be a kuwo ke la ɲaadoo be ɲaama, aniŋ i be a faliŋ na ɲaama, a ye a tara a te laariŋ bundaa meŋ kaŋ. Bari mennu be a ke kaŋ, wa amila saliha, Ala ko i naata ka baara kendoolu baara, wa qala innani minal muslimin, wa qala innani minal muslimin. I naata loo jamaa teema moolu kono, kiliŋ kiliŋolu baŋ, jamaalu kono baŋ, ka a yitandi ko nte de, n be ɲiŋ ke kaŋ Ala dammaa le kamma, nte mu musilimoo le ti. Ɲiŋ mu Alkuraana aayoo le ti, hadiisa nte ɲiŋ ti de, Alkuraana aayoo le mu. Wo to, n baadiŋolu, laahira ka ɲiniŋ duniyaa jandi. Yawmal qiyaama, a ka ɲiniŋ duniyaa jaŋ ne de. I be a je la niŋ i ye laahiroo ɲiniŋ duniyaa ɲiŋ kono jaŋ, a si ke i ye tinee niŋ nafaa ti i la saayaa koolaa. Wo le ye a tinna suukuulaalaa ko: Wazkur nuzulaka jawfal qabri muzliman li duudi sarati izan manqula. A ko ite maarigi, i te i miira la i joloŋ luŋo niŋ i jindi luŋo la diboo kono, niŋ ate le mu kaburoo diboo ti. A ko ite la ɲiŋ bala jaatoo be naa labaŋ na ke la baluu feŋ ne ti tumboolu ye. Tumboolu le be naa baluu la i bala jaatoo. I ye i la ɲiŋ bala jaatoo meŋ bee kanu, i ye i la ɲiŋ bala jaatoo meŋ kanu fo a saabu kamma, i te a bataa la Ala ye, i te a ke la Ala kuu to. Wo bala jaatoo ɲiŋ luŋ be naa sii la, a bee si tiɲaa. A bee ye kumu. A bee ye kuntuŋ kuntuŋ. Tumboolu ye duŋ a la, i ye a domo, i ye a baŋ fereŋ, a ye tu kulu koyoo dammaa la. Kuloo bee ye koto, a bee ye tenteŋ, bankoolu ye duŋ a kono, a bee ye juru, a ye ke kaamira munkoo be ɲaameŋ. I niŋ bankoo jaatoo ye duŋ ɲoo to, i te naa loŋ noo la hadamadiŋo le faŋo be ɲiŋ dinkiraa to. Kono hadamadiŋo. Suukuulaalaa ko: Ya ghafila wal mawtu yahdimu umurahu, la tahsibanna al mawta anka ghafilan. A ko ite hadamadiŋo, i te ɲina la. Fo ite maŋ ɲiŋ loŋ luŋ wo luŋ doolu ka tara talaa kaŋ i siyo la. I te i hawuja la, i te i tariyaa la baŋ ka baara kendoo siyandi. I te i bulu fuloo kutu la baŋ ka bori Ala kuwo to, ka duŋ Ala kuwo kono. Ala kuwo ye jara i ye kuwo bee la, Ala la kuwo ye jara i ye kuwo bee la. I tuloo suki, i ye i ɲaa biti. Ala la kuwo ye jara i ye kuwo bee la. Bari niŋ Ala maŋ jara i ye kuwo bee la, i te jara la Ala ye de. Meŋ jarata Ala ye, Ala be jara la, meŋ jarata, meŋ na, Ala jarata meŋ ye, wo le be jara la Ala ye de. Mansa Tallaa ye a daalaa Nabillaahi Muusaa ye le de. A ko: Ya Muusa, kun li kama uridu, akun laka kama turidu. Ala ko Muusaa, meŋ diyaata n ye, ke n ye baŋ, wo le koleyaata. Nte Ala fanaŋ be ke la i ye, n ka a diyaata i ye ɲaameŋ. Anduŋ ite hadamadiŋo, luŋ wo luŋ siyo be talaa la. A ko feŋ maŋ ɲiŋ loŋ ko saayaa, a maŋ ɲina i la, anduŋ a te ɲina la i la. Woto jee nak, miiroo le mu meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Wo le ye a tinna Kiilaa ye a baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko, ɲiŋ si daa musilimoo yeŋ, i ye ke moo fammajiimoo ti, i ye ke moo kendoo ti, i ye kayiroo kanu musilimoo muumee bee yeŋ, i kana ke haasidoo ti. Bari bii musilimoolu be ɲoo fayi la jahannama doroŋ. Ite maŋ i taa dulaa loŋ. Musilimoolu be ɲoo fayi la jahannama doroŋ. Ite fayindirilaa meŋ be fayiroo ke kaŋ, ite maŋ i labaŋo loŋ. I be labaŋ na ɲaameŋ, i maŋ a loŋ. I la kuwo be Alayaa ɲaameŋ, i maŋ a loŋ. I la kuwo be laariŋ ɲaameŋ, i maŋ a loŋ. I la kiitoo be ke la ɲaameŋ, i maŋ a loŋ. Ite be i tanoolu taa la, i be i fayi la jahannama doroŋ. N ka ɲiŋ ne fo siiɲaa jamaa ko, sila jamaa le ka taa arijanna de. Ala le taamaa la jahannamoo ti, ate le taamaa la arijannoo ti. Anduŋ, Mansa le mu Ala ti. يفعل ما يشاء أو يفعل ما يريد. Ala lafita ka meŋ ke doroŋ, a ka wo le ke. Ala la lafinnoo, i te too fo noo la ka a fo ko Ala lafita ɲiŋ ne ke la de. Hani. Hani. Wo kamma Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, a ko tili wo tili, Lawhil Mahfuuzu wala, Mansa Tallaa si a juubee a la nooɲaa la, siiɲaa 300, siiɲaa 67. Luŋ wo luŋ, Lawhil Mahfuuzu wala. A ko wo le kono, kuu jamaa baa ka faliŋ, kuu jamaa fanaŋ ka sabati. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Ala ko n si feŋo tuutuu, n si feŋo sabatindi. N lafita ka meŋ tuutuu aniŋ n lafita meŋ sabatindi la, kaatuŋ na ko Lawhil Mahfuuzu wala be nte Ala le bulu. Wo le saabu kamma Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, فينبغي للمسلم أن يكون راضيا ناصحا لجميع المسلمين ولا يكون حاسدا. Kiilaa ko ɲiŋ si waajibiyaa musilimoo yeŋ, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ i be ke la moo nooxee ti, nooxee. I ka ke moo sabarilaa ti. I ka ke moo sooneyaariŋo ti. Kee kundaa, musu kundaa, ite be fannaa wo fannaa to, dookuu to baŋ, palaasi to baŋ, alihaala to baŋ, dawula to baŋ, ɲaatotaa to baŋ, soto kono baŋ, kantiyaa baŋ, ite be kuu wo kuu kono la, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko a si daa musilimoo yeŋ, i ye ke fammajiilaa ti Ala Taala Mansoo ye. I ye fammajii. I ye ke duɲalaa ti, ka duɲa sonnaa la, ka soŋ a la kuwo la. Anduŋ i ye naa ke moo konotodiyoo ti, i ye beteyaa, i ŋannewo ye seneyaa, ka tara musilimoo bee yeŋ. I ye meŋ kanu i faŋo jaatoo ye, i ye wo kanu musilimoo bee yeŋ. I ye meŋ kanu i faŋo jaatoo ye, i ye wo kanu hadamadiŋolu bee yeŋ. I ye meŋ kanu i faŋo jaatoo ye, i ye wo kanu daafeŋo bee yeŋ. Ɲiŋ ne mu ŋannee seneyaa ti. Mantooroo meŋ i maŋ lafi a la puru a ye i soto, i kana ŋanneeyaa faŋ puru a ye tanoo kiliŋ soto. I ye ke moo kendoo ti. I ŋannewo ye beteyaa. Wo le mu moo ɲimmaayaa ti. Bari ite be arijanna ŋanneeyaa kaŋ i faŋo yeŋ, i be i tanoolu koo la, i be i fayi la jahannama. Jahannama duŋ te ite bulu. Ite taa nte jahannama ti. I taa nte arijanna ti. A kiitoolu be laa la ɲaameŋ, i maŋ feŋ loŋ wo to. Ite kuŋo la kiitoo be laa la ɲaameŋ, i maŋ feŋ ne loŋ wo to. Bari ŋa ŋannewo ɲiŋ halisandi ka a seneyandi, ka arijanna kanu muumee bee yeŋ. I be feereliŋ ne baŋ, i be jamaa le kono, i be daa wo daa, duwaa to, kuu wo kuu to, i ka Ala daani fo Ala si m bee ke kunnadiyaa joŋo ti. Kiilaa ye wo le baŋ jee de, sallallahu alayhi wa sallam. A ko i maarii kana ke haasidoo ti. A ɲoŋ masiiboo, a te keeriŋ. Haasidoo kendiŋ bataa doroŋ. Haasidiyaa, Haa, a ɲoŋ bataata keeriŋ duniyaa laakira. A ɲoŋ ŋayiboo te keeriŋ duniyaa laakira. A ɲoŋ tooroo te keeriŋ duniyaa laakira. Luŋ wo luŋ, ite ka tu la meŋ haasidiyaa la, i be a konnanteeyaa la. Niŋ a niŋ kuu kiliŋ ne ye i laa, niŋ fanoo keta, a niŋ a ɲoŋ 10 ne ka wuli kayira kuwo to. Ite niŋ jusuboo goloŋ loŋ doroŋ, a niŋ kamfaa, a niŋ feere jawulandoo a maarii kamma. I be a haasidiyaa la doroŋ. I ye a haasidiyaa muŋ ne kaŋ? A la dawuloo baŋ? Ala ye dawuloo meŋ dii a la, i ye a haasidiyaa wo le kaŋ. Ala ye naafuloo meŋ dii a la, i be a haasidiyaa kaŋ wo le kaŋ baŋ? Ala ye palaasoo meŋ dii a la, i ka a haasidiyaa wo le kaŋ baŋ? Ala ye ɲaatotaa meŋ dii a la, fo i ka a haasidiyaa wo le kaŋ baŋ? Ala ye darajoo meŋ dii a la, i ka a haasidiyaa wo le kaŋ baŋ? Ala ye londoo meŋ dii a la, i ka a haasidiyaa wo le kaŋ baŋ? Ite maŋ haasidiyaa duŋ, feŋ maŋ duŋ i sondomewo kono doroŋ, fo Ala la sooroo, Ala la keeroo meŋ a ye a ke a la joŋo yeŋ, yakhtassu bi rahmatihi man yasha'u. Ala ko n na fisamanteeyaa, n ka a dii n na joŋo le la, n lafita a dii la meŋ na, kee kundaa, musu kundaa, dindiŋ kundaa, keebaa kundaa. Ala ye a la fisamanteeyaa kuwo ke daameŋ, ite maŋ naa Ala joo feŋ na wo to, i maŋ Ala tentu wo la, wo maŋ naa ke ite yeŋ kayiroo ti, fo ite ka wuli ka i la samatoo duŋ, ka i ka wo le tiɲaa, i ye a too kende moyi daa wo daa, i si a tiɲaa, moolu be jutu la a la ɲaameŋ, i be kuma jawoolu fo la a ma, i be kuu jawoolu ke la, i be feere jawoolu siti la a ma, i ka i faŋo le batandi. Mutu bi ghayzikum. I la wo jusuboo goloŋ ɲiŋ hani i ye faa. Kaatu ite buka naa kuu noo wo ma, i ka wo meŋ nooma. I maŋ lafi meŋ je la, i ka wo le je luŋ wo luŋ. I maŋ lafi meŋ moyi la kayira kuu to, i ka wo le moyi. I maŋ lafi ka meŋ je luŋ wo luŋ, i be wo le je la. Haasidiyaa mu masiiba jawu baa le ti de. A dunta sondome wo sondome kono, a bondoo maŋ sooneyaa. Haasidiyaa. Ate ka suboo tiɲaa le, a ka balajaatoo tiɲaa, a ka sisoo tiɲaa. Niŋ a warata hadamadiŋo sondomewo kono, ate le ka naa waroo fanaŋ wuluu, haasidiyaa. Ate le ka waroo wuluu hadamadiŋo sondomewo kono. Haasidiyaa diŋo, haasidoo, a diŋo siyaata le de. Haasidiyaa ye diŋ jamaa le soto. Haasidiyaa le ka waroo wuluu. Haasidiyaa. Haasidiyaa le ka meseyaa wuluu hadamadiŋo sondomewo kono. I ko kaari meseyaata. A buka jutu kuu la. Kaari siiɲooyaa koleyaata. Bari kaari le meseyaata. Haasidoo le mu. Kaari la kuwo maŋ sooneyaa de. Ɲeŋ, hani i ko kayiroo ye a ke i bulu masiiboo ti. Haasidoo le mu. Kaari buka wasa. Haasidoo le mu, a maŋ lafi a tanoo ye meŋ soto, a lafita a ye ka a kuŋo dammaa ye. A mununta koteke, haasidiyaa a ye waroo. A ka waroo le ko kaari ɲoŋ moo waraliŋ. Kaari le kaawata. Haasidoo le mu. Ate le ye waroo ɲiŋ wuluu sisoo kono. Wo le ka kaawoo ɲiŋ naati. Wo kamma la, wo haasidiyaa ɲiŋ niŋ a wuluuta sisoo kono, feŋ wo feŋ a ka ke noo a sababoo ti le ka a naati sondomewo ɲiŋ kono. Woto masiiba jawu baa le mu haasidiyaa ti meŋ ye a loŋ ko a warata. Wo hadamadiŋo jaatoo, niŋ i ye a je a ka wara noo, a ka feŋ koteŋ ne je a tanoo la, walla a tanoo bulu, walla a ye a kibaaroo moyi, walla a ka a moyi, hani niŋ a nene maŋ a je, i ka a je ate ka toora a sondomewo kono, ka a fo a si a yitandi ko, komeŋ ate tambita, ate dépasseta, ate tambita wo to la le. Wo le ye a tinna kiilaa ko ali kana a ke haasidoo ti. Masiiba jawu baa meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Kiilaa ye a bange sallallahu alayhi wa sallam, ka a muta, an Habib bun Abi Sabit. Ka a muta a bulu a ko Ala la kiilaa ɲimmaa ko sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala habbatin min khardalin min al kibr. أو من الكبر. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, moo te duŋ na arijannoo kono, waroo jaajee kesoo be moo meŋ sondomee kono, من خردل، من كبر أو من كبر، من الكبر أو من الكبر. Waroo jaajee kesoo kontoo, a be joŋ wo joŋ sondomoo kono, a te duŋ na arijannoo kono. Nabiilaahi Muusa alayhimu salaatu wassalam, a naata niŋ Mansa Tallaa be munaajaatoo la, kacaa la. Annabiilaahi Muusa ko, يا ربي من أبغض خلقك إليك؟ A ko, a ye Maariyo, m be i ɲininkaa la, i la joŋ na kuwo kuyaata i ye i la joŋolu bee kono? من أبغض خلقك أو خلقك إليك. I la joŋolu kono, Maariyo, i ye joŋ koŋ, i joŋ na kuwo kuyaata i ye i la joŋolu bee kono? قال يا موسى، Ala ko Muusa, من تكبر قلبه وغلظ لسانه وضعف يقينه وبطلت يده. Allahu akbar. Ala ko Muusa, i ye a loŋ nte ye n na joŋ jumaa le koŋ? N na joŋo meŋ na kuwo maŋ diyaa nte Ala ye. Joŋo meŋ na kuwo maŋ diyaa Ala ye. Ala ko joŋo meŋ na kuwo maŋ diyaa a ye. Ala ko a ye joŋo meŋ koŋ a la joŋolu bee kono. Ala ko joŋo meŋ a maŋ lafiya a la a la joŋolu kono, wo le mu joŋo ti meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo meŋ sondomoo kummuyaata, sondomoo warata, a neŋo fatiyaata kuma jawoo la, aniŋ moo tiɲaa la, kooma kumaroo la, hadamadiŋ kajafoo la, a neŋo fatiyaata, niŋ a kumata bii, i ma naa ye tiɲaa. Meŋ ka bula i kono, i ye bankoo fara, i ye duŋ jee, i kooma i ɲaa la. Ala ko wo moo siifaa la kuwo maŋ diyaa n ɲe. Anduŋ a ko moo meŋ, wo moo kiliŋo, i si a tara a si ke moo ti koteke, meŋ na liimaaniyaa ka lanfu baake. A la sirikoo ka wara, a la sirikantuŋyaa kuwo ka wara. A buka tariyaa kuu bula la Ala ma, walla a buka tariyaa kuu je la ko ɲiŋ niŋ i ye a je ɲiŋ keta, Ala la kiitiyo le ye a saabu. Hani, a la dankeneyaa ka dooyaa baake. A buka naa daŋ wo la, وبطلت يده, a buloo ka jaa. A te moo so la, a te fondinsireyaa la, a te hiina la moo ma, a te moo la haajoo jaara la. Hani a faŋo jaatoo a ka a faŋ jawuyaa. Hani i ko i ko kuu be keeriŋ, Ala la kuwo le mu, ali ɲiŋ ke, ali ŋa ke teŋ, ali ŋa sayi teŋ, a te si wo bee je kuu kenseŋ le ti. A buloo si jaa, hani a faŋo jaatoo a ka a faŋ jawuyaa a la soto faŋo kaŋ. A ɲoŋ masiiboo niŋ ŋayiboo ɲaa nene maŋ a ɲoŋ je. Ala ko wo moo siifaa m maŋ lafi a la, a la kuwo maŋ diyaa n ɲe. La ilaha illallah. Wo kamma la, m baadiŋolu, n si hakilituwo ke baake. Kumaŋ kummaayaa, meŋ ye hakilituwo sii. Anduŋ hadamadiŋo, toujours waatoo muumee bee, ke joŋo ti meŋ ye a loŋ ko i ye waroo bondi i sondomoo kono. Fammajiyo dammaa ye tara i sondomoo kono. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko, a ko moo doolu be jee, niŋ i ko i ye ko ali liimaaniyaa duŋ ali sondomoo kono, i si a je i sondomoo ka wara. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Suratu Saffat kono. I si a je i sondomoo si wara. I te naa soŋ na ka wo kumakaŋo ɲiŋ ka a lamoyi. Hadamadiŋolu si hakkiloo tu jee kuu baake. Duniyaa kuntoo sooneeyaata. Duniyaa kuntoo sutiyaata. Haa. Hadamadiŋo. ما المرء إلا حديثا. كن حديثا حسنا بعده. Kiilaa ko hadamadiŋo te feŋ ti fo kaccaa. I ye meŋ baara niŋ i ye i koo dii, wo le ka naa kaccaa. Kabiriŋ i be baluuriŋ, i be meŋ ke kaŋ duniyaa jaŋ foloo, moolu be a kaccaa la, i be a fo la. Niŋ i ye i koo dii, a ye naa kacca i kooma. Niŋ a keta a tanoo ti, wuluuɲoo, kuu keeɲoo, loŋ moolu bee niŋ maloo niŋ masiiboo. Niŋ a keta kayiroo ti, wuluuɲoo, loŋ-ɲoo, i taaɲoo, i kuu keeɲoo, i kisiiɲoo, a bee ye duŋ a kayiroo kono. Bari bii, i maŋ a je wo haasidiyaa le ye a saabu, aniŋ wo ɲoo konnanteyaa niŋ ɲoo bayindoo. I si Ala la joŋ kende baa je dingiraa to, Ala la moo bete baa je dulaa to, i niŋ a si sii ɲoo kaŋ, ali ye wuli ɲoo kaŋ, ali ye taa, ali ye tambi ɲoo la, ali be sabatiriŋ ɲoo kaŋ, i la haaju te a la kuu to, i te a juubee la, i la kuu te a la kuu to, niŋ a la kuu wulita, i jusoo ye i fara, i ye kamfaa, i ye dimiŋ na. Niŋ luŋo meŋ Ala Taalaa Mansoo siita a la wo joŋo ɲiŋ ma, i ye naa i faŋ ke ko i be duniyaa le wulindi la. I si i faŋ ke i ka naa maarii le ɲimi. I ka naa wolu doolu le moyi ko, ko tuuraa ye i laa, tuuraa domo baloo. Ko tuuraa baa ye i laa bii, tuuraa domo baloo, tuuraa meŋ te domo la. Wo luŋ ne ite ye wo la tuuraayaa loŋ. Bayiri a be a koo dii kaŋ duniyaa la, a be taa kaŋ yawmal qiyaama. Wo le ye a saabu wo luŋo haasidiyaa be talaa la domandiŋ, i be soŋ na a la tuuraayaa la. Bayiri a ye a koo dii. Ɲiŋ bee ka sabati noo musilimoolu le sondomoo kono. Musilimoo doolu. Wo le saabu kamma, Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, فينبغي للعالم أن يتعلم به الآخرة. فإذا كان العالم يطلب بعلمه الآخرة فإنه لا يحاسد أحدا. Kiilaa ko ɲiŋ si waajibiyaa lonnaa ye, folondindirilaa ye, folondi ɲininnaa ye. فينبغي للعالم أن يتعلم ليطلب به الآخرة. Lonnaa, folondindirilaa, folondi ɲininnaa. Kiilaa ko i si londoo ɲiniŋ ɲiŋ kamma, i ye alkiyaama ɲiniŋ a kono. Ɲiŋ kamma la ko duniyaa moxolu si i faŋ nafaa i la londoo la. Moo baluuriŋolu, melu be baluuriŋ, melu te baluuriŋ, a bee si kayiroo soto i nooma, i loŋ feŋo la. Moxolu si nafaa soto jee, i si i la diinoo fahaamu jee, i si i la Alaɲaasilaŋo soto jee, i si Ala kanoo soto jee, i si Kiilaa kanoo soto jee, i si baadiŋyaa kanoo soto jee, i si siiɲooyaa hakkoo bori jee, i si bori haasidiyaa la jee, i si bori naafikiyaa la jee, i si bori waroo la jee, i si bori konnanteeyaa la jee, i si bori siiɲoo tooroo la jee, i si kayiroo soto a kono, siiɲaa to, kumakaŋ to, keebaara to, taaɲaa to, Ala batuɲaa to, alhaala to, kuu wo kuu to, i si wo bee soto noo ite meŋ sababu kamma, londoo meŋ kono, londoo ɲiniŋ wo kamma, hadamadiŋolu si sotoroo ke ɲinnu la. Wo le kamma Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, i si a je londoo ɲiŋ si ke laahiroo sababoo ti, laahiroo sotoo sababoo ti. A ko bari, moo wo moo, فإذا كان العالم, niŋ lonnaa keta, lonnaa tarata nuŋ, يطلب بعلمه, a ye ɲinindiroo ke a la londoo ɲiŋ na, kabiriŋ a la londi ɲiniŋ waatoo la, fo a la londoo sotoo koolaa la. A ka ɲinindiri ke ɲiŋ na, الآخرة, ate be silandiŋ, a be laahira ɲiniŋ kaŋ, a lafita ate la kanoo la, aniŋ a bula noomalaalu bee, aniŋ a la lamoyirilaalu bee, aniŋ a saata dulaa kaŋ, a saata daa wo daa, kumakaŋ ka siyaa a ye daa wo daa, duniyaa tonkoŋ naanoo bee to, ɲiŋ ne mu a la ŋannewo ti, Ala ye yamfa ate kuŋo ye, aniŋ lamoyirilaa muumee bee, a bee ye ke moo kendoo ti ka duŋ Ala la neemoo kono, niŋ ate le mu arijannoo ti. A ko maadaama hadamadiŋo la londoo loota ɲiŋ kaŋ, a la londoo ɲiniŋo keta ɲiŋ ti, فإنه لا يحاسد أحدا, wo buka ke lonnaa haasidoo ti. Wo buka moo haasidiyaa. Hani. A Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ a ye a tara, وإذا تعلم لطلب الدنيا. A ko niŋ ite la londi ɲiniŋo keta ɲiŋ ne ti, duniyaa ɲiniŋo. Fo moolu si a fo kaari, m be taa m be karaŋ na, walla m be karaŋ na ɲiŋ kaŋ, fo moolu si a fo kaari. Ite la londi ɲiniŋo keta duniyaa ɲiniŋo le kaŋ, aniŋ duniyaa moxolu ka i toora, nafaa te a kono la, fo tooroo, bayindiroo, kacafiroo, tiɲaaroo, dooyaaroo, wo dammaa, wo le naata tara, wo le kafuta ɲogo ma ite loŋ feŋo kono. Wo dunta sisoo meŋ kono. A ko wo maarigi be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ, a be ke la haasidoo le ti. فإنه يحسد، فإنه يحسد، فإنه يحسد، فإنه يحسد. Wo maarii be ke la moo ti le toujours waatoo muumee bee, haasidiyaa te bo noo la a sondomoo kono. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a maarii be naa ke la le, komeŋ كعلماء اليهود, ko Yahuudu lonnaalu. Ala ye meŋ fo Yahuudoolu yeŋ, Yahuudoo lonnaalu yeŋ, أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، وإياكم والحسد، فإن الحسد أول ذنب عصى الله تعالى به في السماء. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, komeŋ a be ke la le komeŋ Mansa Tallaa ye meŋ daali nuŋ Yahuudoolu yeŋ, Yahuudu lonnaalu yeŋ. Ala Taalaa Mansoo ko i ye ko, fo ali be moxoolu haasidiyaa la feŋ na baŋ, nte Mansa Tallaa ye meŋ dii ka tara hadamadiŋo yeŋ? Ŋa meŋ dii n na joŋo la, i be a haasidiyaa la a kaŋ ne baŋ? Fo ite be ke la haasidoo le ti baŋ? Atelu Yahuudoolu, wo le mu i la kiilaa haasidiyaa, sallallahu alayhi wa sallam. Ala ko ali be kiilaa haasidiyaa la muŋ na? Feŋ na ŋa meŋ dii a la fisamanteeyaa kuwo to. Kiilaa ko m be alu dandari la a la. Ali ɲoo konnanteeyaa niŋ ɲoo bayindoo tu jee. I maŋ a je bii baadiŋ kundaata, kaabakuyaata. I ka doolu je i wuluuta baa kiliŋ faa kiliŋ, walla faa kiliŋ, walla faa le denta koridaa kiliŋo kono. A keta balafaa niŋ kaabakuwo ti. Haasidiyaa si naa, fo a ye jawuyaa wuluu, ali ye talaa, ali ye janjaŋ, i ɲaa be i baa kiliŋ faa kiliŋo la, ite le keta kuwo warata ti, i niŋ a ye janjaŋ, a be looriŋ a faŋ yeŋ, i be looriŋ i faŋ yeŋ, a te a soto noo la. Doolu faŋo jamaa bi jee, doolu te a sababoo, feŋ buka a sababu, fo dimbaayaalu la kuwo, diŋo la kuwo le mu, walla musoolu la kuwo, musu fitinoo le mu, walla diŋ fitinoo, a ye jari ite yeŋ, i ye kamfaa, i ye kamfaa, fo i ye bo i baadiŋo to, i niŋ Ala teema. I sondomoo maŋ jarajara faŋ, i niyo maŋ kuyaa faŋ, i maŋ balafaa soto faŋ, a maŋ hani i sunnu, a maŋ hani i miira. Allahu akbar. Ma kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko haasidiyaa, ate le mu baara foloo ti, ate le mu junubi foloo ti, meŋ baarata, Ala soosoota meŋ na, a la daafeŋolu kono la, Iblis laanatullahi alayhi, a ye Ala sooki meŋ foloo la, haasidiyaa le keta sababoo ti, a ye bemba Adama le haasidiyaa. A ye a haasidiyaa muŋ kaŋ? Ala ye meŋ ke Adama ye, Adama daaɲaa la ɲiiɲaa, aniŋ Ala ye londoo meŋ dii a la, aniŋ Ala ye fisamanteyaa meŋ dii a la, Ala ye kayiroo meŋ ke Adama ye, Ala ye daaɲaa meŋ ke Adama la, Iblis laanatullahi alayhi, Ala ye Adama suwandi ka a tomboŋ ka a tambindi, m bemba Adama, ka a tambindi, ka a ke malaayikoolu ɲaato, fo Ala naata naa m bemba Adama dundi arijannoo kono, wo le kuyaata Iblis laanatullahi alayhi ye. Iblis naata naa haasidiyaa soto Adama la kuwo to, fo Iblis loota Ala ye, a ko Ala ye ko n te a ke la, n te sujudi la Adama ye. Maariyo te wo ke la. Kaatu muŋ kamma nte le fisiyaata Adama ti? I maŋ a je waroo naata. I maŋ a je fammayitoo naata. Haasidiyaa le ka ɲiŋ bee wuluu. A ka waroo wuluu, a ka fammayitoo wuluu, a ka konnanteyaa wuluu, haasidiyaa. A ko a ye n te sujudi la Adama ye. Haa, nte le fisiyaata Adama ti. وخلقته من طين. I ye ɲiŋ daa potoo sunkandi ne la. في حمإ مسنون. Potoo meŋ bee tolita. وخلقتني من نار. I ye nte daa kemaa le la. Iblis konnanteyaata. Iblis ye haasidiyaa soto. A ye konnanteyaa soto a sondomoo kono, meŋ ye a loŋ a semboo warata. Ɲiŋ bundaa n na walaadaa be naa loo la jee kaŋ ne. Insha Allahu tuma doo, n na programme koteŋ be naa la jee kaŋ ne. I maŋ a je Kaabila niŋ Haabila. Kaabila, aniŋ Habila. Porobuleemoo meŋ dunta wolu teema, haasidiyaa le ye a saabu. Musu porobuleemoo le dunta i teema, fo a jarita Kabila ye, a ye a baadiŋo faa, niŋ ate le mu Habila ti. Kabila ye Habila faa. Kabila ye Habila faa haasidiyaa kaŋ. Haa. Komi Mansa Talla ye a daali ɲaameŋ Qur'aanoo kono: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Haasidiyaa le ye wo bee saabu. Woto Alamu Ala ye a sooneeyaa. Alamu Ala ye n sondomoolu sabatindi ɲoo kanoo la. Ala kana konnanteeyaa duŋ n dammaalu teema. Baadiŋolu, i ye a yitandi n na ko waatoo banta fereŋ. Meŋ ye n muta kuŋ ɲimmaa masiŋo to, wo le mu Abdou Kamara. N be a tentu la ka a jayi aniŋ dookuulaalu muumee bee, ali baadimmaa Yakubu Siise lemu. Ka a fo ali bee ko, fo juma koteŋ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك، سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير.